head lasteaialapsed, õpilased, õpetajad, juhid, lapsevanemad ja külalised. Täna tähistame Eesti sünnipäeva ja teeme seda esimest korda nii. Nii palju rõõmsaid ja tarku inimesi siin staadionil polegi vist veel koos olnud. Aga täna on kõik õppijad ja õpetajad. Ajalooline ja võimas hetk. On üks sünnipäev aastas, mida me tähistame kõik koos, terve Eestiga. On erakordselt suur rõõm teha selle tähistamisega algust siin koos teiega. Vaadates seda sinimust valgeks värvunud Viru väge, kinnistub tunne, et Eesti on hoitud nii täna kui ka homme. Soovin teile toredat tähistamiseks nii tänaseks kui järgnevateks päevadeks. Palju õnne teile, jõhvikad, palju õnne, armas Eesti! Lugupeetud linna esindajad, koolipered ja kallid külalised, on suur rõõm tervitada teid täna siin esimesel Sillamäe haridusasutuste ühisel Eesti Vabariigi aastapäevale pühendatud väliaktusel. Täna tähistame siin oma riigi, Eesti Vabariigi sünnipäeva. See on päev, mil väärtustame vabadust, ühtsust ja oma rahva lugu. On saabumas Eesti Vabariigi aastapäev ja mul on suur rõõm õnnitleda ja tervitada teid meie kalli Eesti sünnipäeva puhul. Sillamäel kogunevad koolid esmakordselt ühiselt kokku, et avaldada austust nendele hukkunud sõjameestele ja õppursõduritele, kes Eesti vabadussõjas langesid meie tänase vabaduse eest. Mida on õpilastel, lastel teha täna, et meie Eesti kasvaks, areneks ja õitseks? Õppida ja olla tublid Eesti noored. See on parim, mida te täna teha saate. Soovin õnne, kõigile jõudu, jaksu, elagu Eesti! Armsad koolipered, lugupeetud linnapea ja kallid külalised, on suur rõõm tervitada teid kõiki esimesel Narva haridusasutuste ühisel Eesti Vabariigi aastapäevale pühendatud pidulikul väliaktusel. Täna tähistame oma Eesti Vabariigi sünnipäeva, päeva, mil väärtustatakse vabadust, ühtsust ja oma rahva lugu. Kui meie esiisad võitlesid vabadussõjas ja hukkusid seal ja õppursõdurid, tänaste noorte, teie vanused, läksid
vabatahtlikult vabadussõtta ja osad tulid sealt tagasi, paljud langesid. See on kujuteldamatu praegu mõelda, et teie, 16-aastased noored, peaksite ka võtma selle vastutuse ja kui vaja, siis minema. Me loodame ja palume, et seda mitte kunagi ei juhtuks. Aga selleks, et seda juhtuks, peame meie lihtsalt olema tublid. Me peame täna täitma oma parimat kohustust, õppima ja olema eestimeelsed, et käia vabaduse rada.